Maanna kingumut takkuteqqippugut taalliortumik atuakkiortumillu pulaartoqarluta. Saqqummersitaalu atuagaq inuit tumisiorlugit atuakkiortua peqatigalugu unnuk manna sammissavarput, isiginnaarluarisi. Aqqalu Aasianni amerlanerpaat ilisimareeraluarpaat 1947-mi oktoberip aqqarnganni inunngorsimagutit. Amerlasuut ilisimareerput naalakkersuinikkut annertuumik nunatsinnut sunniuteqartutit. Tamannalu pissutaanngilaq unnuk manna maaniinninnut. Una atuagaq inuit tumisiorlugit, On the Trails of the Inuit. Taanna saqqummerseqqammerpat. Pilluangaarit. Qujan. Aammalu atuakkiarpassuaqarputit taama oqarluaannarlunga assigiinngitsunillu taalliarpassuaqarlutit. Qanoq peroriartorninni taalliorneq kiisalu atuakkiorneq qamani misigeqqaarpiuk? Immaqa oqaatigisinnaavara, oqarputit Aasianni ilisimanerannik, tassaqaaq massakkut Aasiammiut amerlappat eqqaamat, utoqqaat eqqaamassuaq. Una meeraallunga, meeraagatta Aasianni immaqa aatama, aanamalu illuaniippugut. Aatagalu Danmarkimi ataatsimiigiarluni aallaraangat. Taava uagut meeqqat oqarfigineqartarpugut allaffia iserfigineqassanngilaq. Kisianni taava uanga isertorlunga iserfigisarpara. Ilaanni naveersittarpagut, ilaanni akuerisarpaat. Taava tassanngaanniit immaqa soorlu atuagalliutitoq qasut. Taamaallugu aamma pileriallarakku imaattoq, qanormaa, kammalaataasa imaat suliai assigiinngitsut, aamma Frederik Lyngep ila aatama. Suliai tassaniittut aamma ataasiarlunga imaat, taavaanga aqqalu ukua imaattulaak sunaaffa Otto Rosingip aamma taamanikkut Aasianniikkami. Atuakkiaa kingulleq aatama kukkunersiorsimallugu imaat uannut pajuutigitikka. Soorlu taanna, taannaannarluunniit aallaavigalugu immaqa tamakkua malikkusussimavakka. Tassa taanna peqqutaarpiarsimasunut ilaasimassaaq. Ataguli maanna atuakkianut tunngasumik ilanngutassiannguamik takusaqalaarlarta. Atuagaq Aqqaluk Lyngemit atuakkiarineqartoq Inuit tumisiorlugit saqqummerpoq. Atuagaq qeratasuumik ungalulik 180-inik qupperneqarpoq, kalaallisut tuluttullu allataalluni, assiliartalersuisuulluni Jørgen Mathiassen. Tamanna pivoq ukiut hundredejut matuma siorna Knud Rasmussenip siulersugaanik Inuit Nunaanni ilisimasassarsiorneq nalliuttorsiutigiumallugu. Atuagaq angalalinersaarutaavoq 1921-miit 1924-mut Kunuunnguup, Arnarulunnguup Qaavigarsuullu Mitip qimussimik angallavigisimasaat illinersiorlugu 1978-imi Aqqaluk Lynge eqqumiitsuliortorlu Jørgen Mathiassen angalaqatigisimanerannik aallaavilik. Aamma inuit suleqatigiilernerata oqaluttuassartaa alakkarterparput namminerpiaq sallerpaanut ilaalluni ukiorpassuarni akuusimasumit oqaluttuarineqarluni. Aap, tassa massakkut immaqa atuagaq eqqartuinnariarutsigu imaattoq. Atuagaq una soorunami sumut tunngasuusoq ersersinneqareerpoq. Kisianni sooruna allattariaqarsimagit? Tassa Ilisimatusarfimmi immikkut nersorniarneqarlunga doktorinngortinneqarpunga 2021-mi. Taava tassani rektori Gitte Adler Reimer oqaloqatigiilluta pilerpoq, ila atuakkiortoqartariaqaraluarpoq, imaat soorlu ilissi suliasi pillugit allallu ukiut taamanna 50 ingerlareerput, qanoq iliortoq. Taava Isumaqatigiikkatta aap, taava misilinniarlara. Taava immaqa aningaasassaarsiorparput ukiut marluk. Akisuukasiugami aamma taamaattoq. Kisianni aamma uanga suliarusussimavara, Nukaaraq Eugenius aperalugu immaqa tassa aaqqissuisuusinnaanersoq kiisalu Nukaaqqap aamma siunnersuutigisimavaa ilusilersuisinnaasoq, imaattoq, qanormaa Spore. Nina Spore. Nina Spore Kreutzmann. Tassani taakkua suleqatikka kiisalu imaattoq kalaallisut oqaasiliornermi ilitsersuisoraara erna appara. Pissutigalugu nutaamik allarusukkama aammalu imaat ernap nutaarsiassalerinermi oqaatsit atortagai imaat aallaavigalugit ajornannginnerusumik, qanoq atuagassamik perusukkaluarlunga. Tassani taamaattumik taakkua suleqatikka aammalu Gitte Adler oqaloqatigalugit qanoq ilusilersorneqarsinnaanersoq pisimavarput ukiorpaaluillu taanna suliaavoq. Tassalu aatsaat 25 naalluinnartoq naammassivoq. Taamaattumik ukiut pingasut suliaavoq imaannaanngitsoq. Kisianni oqarsinnaavunga aatsaat taama uannut nersorlunga. Aatsaat taama suliarilluangaatsigisumik takuvunga aamma ukua suleqatit, taanna ila atuakkiortoq taamaattumik atuakkamik saqqummiiniarneq atuakkiortoq kisimiissinnaanngilaq. Allassinnaavugut aammalu assigiinngitsut suliarisinnaavugut, ila. Kisianni aamma aaqqissuisoqartillutit kiisalu aamma titartakkanik, qalipakkanillu aamma ikkussuisoqarniartillugit suleqatigiinnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq, taamaattumik ukiut arlerpai. Aamma maluginiagara siulleq atualerakku. Atuarumanartorujussuuvoq. Taanna sumi tunngaveqarpa, ila qanoq taama piva? Tassaana siullermik una Gitte Adlerilu isumaqatigiikkaluartut ila oqaluttuarisaaneq Issittormiut suleqatigiinnerat, taanna samminiarparput. Taavalu aamma naggueqatigiit pingaartumik imminut qanillattoorsimanerat taanna qanoq ilillutit pisimanersoq allassinnaanerit. Taanna soorunami allariaannaavoq qanoq oqassaanga. Taanna imaattoq allappara. Kisiannili una imaat atuartussamut tiguaasinnaasoq tassaavoq oqaluttuarpalaarneq allaanerulaartoq. Taannalu tassa nassaarisoraara uani atuakkami titartakkallu taavalu taalliakka taakkununnga ila tikitannut naleqqussakka tamarmik. Tassaniipput. Tassa inuusuttut aamma atuarsinnaalluarpaat atuaruminarnera immaqa pissutaalluni. Tassa aajuna uanga neriuutiga kalaallit inuusuttut immaqa kalaallisut atuarneq aammalu atuakkamik tigummisaqarsinnaaneq, taanna tigoqqinniartariaqaripput, kiisalu aamma soorunami uagut atuakkiortutut piumaffigineqarpugut aamma soorlu kalaalermik aaqqissuisuuvunga ila ullumikkut Hans Anton Lynge peerunnerani soorlu tamakkua suliagut eqqarsaatigalugit taassuma siunertariuarpaa oqaatsitta ima siuariartuinnarnissaat kinguariartoraat. Aammalu ila imaassasoq inuiaat oqaasii imaaliallaannaq ila nungutassaanngitsutut isiginiagassaapput. Kisianni eqqarsarnartulerujussuuvoq tuluttut aamma allanneqarnissaa piumasarineqarmat. Aamma tuluttut sulisimagama ukiorpassuit, taamaattumik taanna ajornartorsiutiginngilara. Kisianni soorunami aamma suleqateqarpunga Marianne Stenbæk, Jack Hicksilu tassani tuluttuugatta aamma aaqqissuunnissaa. Taamaattumik immaqa oqaluttuarfiit assigiinngitsut marluupput. Kalaallisuuani tikikkusuppakka aamma siornatigut iluamik kalaallisut immaqa atuarsimapput. Kisianni taava paasinartunngornerullu oqimaatsunik oqaatsinik atuineq. Aamma oqarputit atuagaq kalaallisut oqaasertalik saqqummersinneqaraangat tunisaarpiarneq ajortoq. Soormita? Ajornartorsiuteqarpugut ullumikkut imaattoq tuniniaaneq eqqarsaatigalugu aamma uummi ila kikkulluunniit tunisassiortut immaqa taanna nalunngilaat ila tunisiffissagut ukulu pisusussat ikittuinnaapput. Taamaattorput. Taanna nalunngereerparput, inuiannguit immaqa maani nunatsinni kalaallisut atuarsinnaasut tamarmiunngilagut, kisiannili aamma allatigut sammisaqarsinnaasut soorlu podcastitsigut allatigut. Massakkut ila periarfissat nutaat aamma atorlugit kalaallit oqaasiisa uumassusaat oqaluttuarnermilu imaat nuannersumik atorneqarsinnaaneri, taakkua tassa kingornussaraagut atorluagassagut. Una immaqa naatsumik atuakkamut iseriarutta eqqaasinnaavara Inuit Nunaanni Issittumi seqineq tarrinneq ajorpoq. Oqaaseqatigiit taakkua nassuiaatissaqarsimassapput. Suu, tassa taamaallunga angalalluta imaat Chukotkamut Ruslandimut pivugut. Tassalu Nuumminngaanniit, tassa Alaskaminngaanniit, ikaarsimavugut taakkua Ruslandimut timmisartumik. Taanna en timiinnaq aqqutissaavoq. Tassa imaat taamani Sovjetiugallarmat ila, imaat Alaskaminngaanniit qanittuararsuuvoq kisianni imaat illoqarfiup tikitassatta Ruslandimiittup ila Bering Strædemiittup taavalu imaat Alaskamiittup ila qassinngornera imaappoq. Ila aallaruit taava tikissuutit ippassanngoreersut. Aap. Taava tassa isorartorujorujussuarmik inuit siassimmat. Tassami ila Nordpol taama kaajallallugu Issittormiut najugaqarput. Taamaappoq. Taavalu aamma nakuaqatigiit inuit, taamaattumik taanna taatuliinnia peqqutigalugu ila seqineq uagut nunagisatsinni tarrinniarpoq. Atagu tassuugu eqqartukkagut nangeqqilaarmaarpugut. Taamani nuna tamakkerlugu radio meeraanerpa nalaani aallakaatitsisalerpoq. Qanoq kinguneqartaat? Eqqaamalluinnarpara imaattoq, meeraat taamanikkut radio tamanut aallarteqqaarmat ila kitaani. Meeraqatigut tusarnaartarlugit pinnguarpaluppoq tupinnaqateqanngilaq. Taava aamma atuffassissutigigamikku eqqaamalluarpara Jørgen Chemnitziunnguatsiarpoq. Nipaa aamma tusarnerami atuffassissullu taanna Tunumi sorsunnilersaarutaalluni, sorsunnersuup nalaani imaat tassani pisimasut. Ilaatigut taava aamma ilaqarami qimussernilersaartut assut perlussuup ataani allallu tamaasa taava tamakkua tusarnaareeraangatsigit taava uagut anisarpugut meeqqat pinnguariarluta aammalu tassani aamma perlussuup ataani meeraqatikka qimmiliullugit, imaat qanoq oqassuunga Knud Rasmussen eqqartorneqartillugu aamma tamakkua nuannaartorisaratik. Taamaattumik taanna ila sorusussuseq avannaamiuaqqap, uagut taamani perorsagaasugut ila qimusserneq allallu taakku ukiuunerani inuuneq taanna sungiusimasorujussuuarput. Taamaattumillu aamma imaat una angalaniarneq qallunaaq Jørgen Mathiassen imaat angalaqatiginialerakku apeqqusaraluarpara, aasiit qallunaaq. 1971-imi angalaqateqarnikuugama Tunumi qaammat ataaseq Siriusip imaat tupersuanik tupilerluta. Issersuup ataani aprilimi Kangerlussuarmi, Kangerlussuarmi. Tassani piniariat inuit 42 ajorlutigit qaammassuk ataaseq. Nalunngilara. Qallunaat angalaqatigalugit qanoq ilitsersortariaqartigisut. Aammalu qanoq ikumasartulerineq. Aap. Aammalu Issittorsuarmi ila ississuseq taanna ilisimasariaqarpoq. Aammalu qaqugukkut uunartoq. Suna uunnannersoq ila taanna sissuigassarujussuulluni taamaattumik imaat kunngi Frederik taamani kunngissaalluni imaat Avanersuarmi nunattalu avannaarsuaq qimusserfigigamiuk tassa sungiutaasa siulliit ilagisimavaat imaat ullut siulliit uusimagami. Aap. Imaat ikumasartuminngaanniit tiguseriaraluartoq taamaattumik ila taannaana eqqumeeqqutaa Issittormiulluta. Kia tumiittagaqartaratta aamma. Taamaattumik ukiuunerani tuperneq taanna aamma sungiusimavoq. Taamaattumik ukua angallaviit, imaat angallavigisagut, snescooterimik angallavigisimavagut aamma timmisartumik. Kisianni imaat una pikkunarnerpaavoq, Naajaani, tassa Hudson Bayp kangerliumanersuani. Tassani aallarteqqaaratta. Taavalu tassa Naajaaniippugut 1921-minngaanniit 24 tungaanut, imaat kalaallit ila naggueqatitta akornanninnerisa nalaani. Taamanikkut ila pissutsit allarluinnaapput. Kisianni imaat naapitara tassani taamani tassaavoq Arnarulunnguamik naapitsisimasoq. Tassalu uanga ukua malittariakkit, Arnarulunnguaq taavalu Qaavigarsuup Kunuunnguaq ilagalugu qimussimik, tassa tamaanngaanniit aallarnerat, taavalu Alaska tungaanut. Taava tassani ila tupinnartorujussuuvoq ukiut 50 matuma siorna naapinneqarsimasoq taava tikillugit, taavalu suli Arnaujaq, taamaatilik, imaat, Lia Arnaajaq, Arnarulunnguamik oqaluttuartikkakku. Aap. Tassa utoqqaat taakkua Canadami tamatuma missaaneertut oqaluttaasia paasinarpoq uannut kitaamiulluni. Kisianni oqaatigissavara imaat utoqqaat kisiisa oqaloqatigisinnaavakka inuusuttai tuluttuinnaq oqalummata. Tassalu taamanikkut ila 78-iuvoq una. Taamaalereersimavoq naak TV taamaallaat ukiut 13 missaani immaqa atuussimagaluarluni sunniutaa taannaareersimavoq meeqqat tuluttuinnaq oqalulerput. Tassalu taanna tuluttut oqaluttoqarfinni aammalu nunap inoqqaavisut oqaasiinik atuineq naleqqersussagutsigu paasisat pingaarnerit ilagivaat tuluttut oqaasii atorneqaleraangami taamatut annertunermik, taava nunap inoqqaavisut oqaasii nungukkiartortarput sukkasoorujussuarmik. Taamaattumik uagut nammineq aamma nuannaarutissavarput ulloq manna tikillugu oqaatsigut atuummata aammalu allassinnaasut atuakkiorumasullu aamma isumaqarpunga ullumikkut aamma periarfissarissaartorujussuuvoq. Atuagaq aamma taalliatit tikilaarusunnerput. Tupigusullutik angalapput, atualaassavara versi 1. Tupigusullutik angalapput. Nunami allanertami. Qularalugu uumassusillit inuuffigalugulu najorsinnaagaat. Taanna taalla oqaluttualaarsinnaaviuk? Aa. Tassa uani angalanermi, aammalu angalanерсaarutinni uanga nammineq ila aamma aallaavigivaa immaqa tamatuma missaani ilisimasassarsiornerit ingerlanneqartartut taakkua anguniartarmassuk, taava taakkua ilisimasassarsiortut imatorsuaq taava tusaamasanngorlutik taava nunaminnut uterunik aamma imaat allaat taakkua najorsimasatit namminneq atiminnik atsersorlugit soorlu taava ila allaanngivippoq, nunarsuaq taama angitsigisoq Issittormiit angeqigamiuk, nunarsuaq taama angitsigisoq taamalu inuttakitsigisoq immaqa atilersornissaat tamaat naammassinavianngilaq. Ja, taamaaqqajak. Suu. Immaqa unaana ila, una ila piumaneq taanna taassuma atia sullugu immaqa Peary Landiussuaq ullumikkut, soorlu taama aperisinnaagaluarpugut nunarsuatta avannaarsuaq ullumikkut aamma pilerineqaqisoq. Immaqa Amerikamiut atiani peqartariaqanngikkaluarnerluni. Soorlu taamaattut eqqarsarnarpoq pissutigalugu immaqa kina siullerpaalluni Nordpolimut piva ila. Kalaaleq ila. Taakkunukua tassunga peqqaartut. Taamaattumik aamma oqaluttuarisaaneq eqqortoq imaattariaqarpoq. Avanersuarmiu nuna Pearykkut Cookikkullu allallu ingerlaneranni ila. anngutsikkaat Nordpolimut kikkut allat ingerlassagaluarmata. Ilugguinuna taanna tikeqqaagaat Nordpolip qeqqa. Taanna uanga Ruslandimi imaat 2013-imi oqalugiarlunga aamma taanikuuara imaat Putin aamma tusarnaartoq. Qujallunga takutimmassuk imaat Nordpolip naqqani imaat qeqqani russit erfalassuat ikkussimagaat imaat ubåd atorlugu. Taava pilerpakka, kisianni oqarfigissavarsi uagut siullerpaalluta uagut erfalasorput pikaniippoq. Inuit siulliullutik Nordpolip qeqqa tassami takoqqaarsimammat. Tassa ima taallap taassuma ilaatigut taanna aallaavigivaa. Tassa eqqartukkagut nangeqqilaassavagut. Aamma allapputit inuttut allaatsimik ICC pilersitseriaraluartoq. Qanoq tamanna piva? Ukiorpaalussuit tassa eqqartorneqartarami oqaatsigut ila annaakkumallugit, periarfissat siulliit ilagigaat tassa naggueqatigiit ataatsimut allaatsimik peqalernissaat. Kisianni taanna atuussimavoq annertunermik oqaaseqatitsinnut tassa naggueqatigiit ukua akiinermiut Canadamiut qaninnerit ila taakkua oqaaseqatigingajakkatsigit. Tassuuna aqqussuussisoqarsinnaagaluarpoq ukiorpassuit inuppaalussuit tassa taatsuminnga suliaqarsimapput, Robert Petersen eqqaasinnaavarput, kiisalu aamma Canadami suleqatigut Josie Kusuaq immikkut Avataq Cultural Institutemi taakkua suliarisimavaat qanoq iliorluni kitaamiut allassinnaanerat taavalu aamma akiinermiut ataatsimoorsinnaagaluarnersut. Kisianni ajornavissimavoq pissutigalugu Canadamiut taanna syllabiski. Tassalu franskit imaat ajoqersuiartortitat nassaavat allattaasa kikkulluunniit allat nalusaat. Taava taanna atorusunnerugamikku. Taamaattumik ataatsimoortumik allaatsimik ataatsimoortumik suliaqartoqarsinnaasimanngilaq, immitsinnut ungasippallaarujussuaqigami tassuunakkut. Aamma allapputit oqaatsit nungujartortut tikillugit taanna oqaatigereerpat. Kisianni massakkut meerartagut inuusuttortagullu eqqartussagutsigik tuluttut imminut oqaluupput. Taanna qanoq isumaqarfigaat? Tassa annilaartaartarpunga assut, pissutigalugu ukiut 50 matuma siorna aamma takusimasagut aammalu qanoq sukkatigisumik tuluit oqaasii, allat oqaasiinut imaat qalliisinnaanersut, taanna uagut misilissimanngilarput nunarput ila 1951 tikillugu toqqammat. Taavalu taamaallaat qallunaat, uagut nunarput Qeqertarsuuvoq. Taavalu aamma sinnersuaq, sikuinnarsuaq aamma assersugaalluni ila. Naggueqatitta nunaat tamarmik ima nunavimmut atasuupput, taamaattumik imaaliallaannaq tikinneqarsinnaallutik. Kiisalu aamma taakkua ima piorsarsimassutsikkut killiffiat allarluinnaavoq uatsinnut naleqqiullugu ila ukiut, uagut ukiut 175 nammineq allattaaseqarluta, ukiut 200 sinnerpaat nammineq allattaaseqarluta. Aammalu ima upperisarsiorneq nammineq uagut aqullutigu. Taanna assigiinngissutaat pingaaruteqartorujussuuvoq oqaatigissallugu, tassalu aamma upperutsip ila ilagiit kalaallit pilersinneqarsimanerat immikkut illuinnartuuvoq oqaluttuassartaa. Taassuma ilaatigut Biibilip kalaallisuunngortinneratigut. Taassuma oqaatsigut, taanna aqqutigalugu aamma oqaatsigut annatsissimavai siuarsarlugit. Taamaattumik ila oqartariaqarpugut kalaallit taamaattumik naggueqatitsinninngaanniit qummut isigineqartorujussuupput. Uagut angusimasagut ila naalakkersuisutsinni Inatsisartutsinnilu kalaallisuinnaq oqalussinnaalluta sorpassuit aamma kalaallisut ingerlassinnaavugut taavalu qallunaatut piginnaaneqarutta aamma taanna. Qallunaatut piginnaaneqarnerup saniatigut ila nunat avannarliit imaassimagamik litteraturit tassa allassinnaassuseq tapersersortuarpaat 80-ikkunniilli taamanikkunniilli tassa nunatsinni atuakkanik aamma saqqummiineq annertuumik tapersersorneqarsimavoq nunat avannarliit suleqatigiinnerat. Kisianni tuluttut immikkut ila oorissaqanngilagut, taanna ima, suminngaanniit pissallugit nalulluinnaqaaq. Taamaattumik una ila pingaaruteqartoq oqaatigissallugu. Oqaatsinukua inuiannik allanik ikittuinnarnik atorneqartut uagut qanikkatsigit, tassa qallunaat oqaasiisa millioninnaa, ja, nunarsuup sinnera milliardilippassuupput. Taanna eqqarsaatigissavarput. Uagut imaattuinnannguamik ila. Taanna annassutigisimagaluarput. Kisiannili tuluit oqaasii sakkortuumik maani atorneqarnera ilaatigut ulluinnarni ingerlatsinermi aamma atulissagaluarpata tassuuna takusinnaavara sumi tamaani takusakka eqqarsaatigalugit. Taava oqaatsigut ulorianartorsiorsinnaapput. Una atuagaq pisisussamut soqutiginarsaassagukku qanoq oqarusuppit? Naggasiutigalugu aperissagutta taama. Akikitsuararsuuvoq. Naa, oqartariaqarpunga, ima suliaq taamaattoq, qujasorujorujussuuvunga taama suleqateqarlunga, assut taamatut ilisimatusarfik aamma quttavissaavoq taamatut, ila, atuakkiortoq piumaffigisinnaaguniuk assut uanga iluaraara aamma piumaffigineqarneq ila, taamaattumik oqaannarsinnaavunga tassa, immaqa taama ukioqalerama immaqa naluara ukiut allat pingasut atoqqissinnaanerlugit atuakkamik taama annertutigisumik suliaqassakka. Kisianni nuannertorujussuuvoq, illit oqaasertut atuaruminarpoq. Aamma tuluttut aamma atuarusuttuni aamma ajornanngitsuararsuuvoq. Taku. Uanga kisianni naggataatigut ila oqarusuppunga. Nuanneq qallunaamik taamatut angalaqateqarneq. Marluinnaalluta qaammatit pingasorsuit angalaqatigiippugut qanittuaqqamik. Ullormi ataatsimiilluunniit misigisaqarnikuunngilaat kamaalluta imaluunniit sumik oqaatsimik ajortumik imaattoq. Tassa taama kammalaatigilertigaagut allaat Jørgen Mathiassenip tupermi siaarluni sinissinnaaneq ilikkarpa. Taanna qallunaat nalusartorujussuugamik tupermiissimanngitsut. Taamaattumik aamma taanna angalaqateqarneq, taavalu aamma misigisaqarneq pissutigalugu issersuut ataani unalu aappara taanna ilaatilertaasussaalluni. Tupinnaqateqanngilaq taamatut inummik peqateqarsimaneq. Maqaasaqaara qangarsuarli toqunga. Atagu tassuugu naggasiissaagut. Aqqalu allattarnerit taalliortarneritillu uninnavianngillat. Siunissami qanoq ingerlaqqinniarpit? Tassa taanna ila aallaqqaasiutat eqqaassagakku taava pigatta 1964-imi maani realskolemi aallartikkatta ima ilinniartorissaangaaratta Ole Brandt. Piumaffigaatigut taamaalluni, atagu taallioritsi, taava tulliani takussaaq. Taalliorama ima Tittukasik pillugu. Pulaartigisagarput. Taanna 1964-imi tassa taalliama siullerpaartut. Taamanikkulli qamaniilerpoq, oqaatsinik aammalu allannermik piginnaassuseq atorusutara, toqusaatigillugu taamaaliorumaarpoq. Qujanarsuaq unnuk manna peqatigaluta saqqummersitsininut pilluangaarit. Oj. Ajunngilluinnaqqissaarniarnalu. Oj. Marlunngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut. Qujanaq isiginnaravit, unnussiorluarinalu.